Шупашкарти ача-пӑча больницин ерекен чирсене сиплекен уйрӑмне ҫур ӗмӗр каялла хута янӑ. 50 ҫул юсаманпа пӗрех ӑна. Халь вара ӑшӑ тытӑмне улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, сыватмӑшӑн тулашне илем кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 вырӑнлӑх хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Сывлӑх ҫуртне йӗркене кӗртме патшалӑх хыснинчен 445 миллион тенкӗ каять. Нулевой цикл полностью мы его вывели везде, да, по всем Да, мы вывезли, планируем до конца марта закончить все работы и перекрыть, выйти на ноль. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сыватмӑшӗ ҫывӑхӗнче тӑрӑшакансем юр е ҫумӑр ҫунине те пӑхмаҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмӗн хушма ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна мӗнле хӑпартнине республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов кашни эрнерех килсе пӑхать. Ӗҫлӗ канашлу йӗркелени сиксе тухнӑ ыйтусене вырӑнтах татса пама май килнине палӑртать ертӳҫӗ. Стройка, наверное, чӑрмавсӑр вӑл пулмасть, мӗншӗн тесен законӗсем те ылмашӑнсах тӑраҫҫӗ. Ҫав законӗсене паянхи законсемпе пӗрлештерсе пирӗн пымалла. Кунта фундаментне чавнӑ чухне вот кивӗ трубисем тухаҫҫӗ, кивӗ сетьсем, ӑна эпир пӑхатпӑр, вӗсем кирлӗ мар тӑк, ӗҫлемест-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле пӑрмалла, если ӗҫлет-тӗк вӗсене пирӗн айккинелле переносить тӑвас пулать. Ҫавӑнпа та эпир кунта строительсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ тӑрӑшнипе Михаил Васильевич Игнатьев эпир лекрӗмӗр Раҫҫей программине. Вот национальный проектсенчен ача-пӑча направленипе ӗҫлекен проектне как раз ун витӗр пире 208 миллион кӑҫал параҫҫӗ федераци бюджетӗнчен. Хушма ҫуртӑн никӗсне ярса пӗтернӗ. Шыв кӗресрен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Хутса ӑшӑтмалли кӑмака вырӑнне те йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ ҫурт халь ӗҫлекен сыватмӑшпа ҫыхӑнать. Питӗ хитре, лайӑх. Паянхи санитари требованийӗсемпе палатӑсем кунта пулаҫҫӗ. 50 вырӑн. Боксированный, полубоксированный ку зданине, если историнчен пӑхсан, уже 69-мӗш ҫултанпа вот строительная была. Хальхи требованисене, санитари нормисене вӑл ҫитмест пирӗн. Ҫавӑнпа та вот пирӗн правительство, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑй вӑхӑтӗнче каларӗ, мӗншӗн тесен ку пирӗн детская инфекционная больница вӑл пӗрре пӗтӗм республикипе, ҫавӑнпа та пирӗн ӑна тумалла чӑнах та, чтобы вӑл республика шайӗпе пултӑр. Пирӗн ачасем чир-чӗрӗсене вӑхӑтра пирӗн сиплемелле пултӑр. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫӗнӗ те юсанӑ сыватмӑш хӑйӗн алӑкне уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.